7 June 2024 current affairs. Prothom topic to hol Assam Finance Corporation. So recently it made a profit of 1 crore in 2023-24. It was established in 1954 and it is only the second state financial corporation in the country. Okay, so logote it was incorporated under the State Financial Corporation Act of 1951. As per Ministry of MSME report, there are around 400,000 MSME small MSME units employing around 1.5 million people in Assam. Okay, or it contributes around 34.54% to Assam State GSDP. Prelims or important whole. As a financial institution, it has been helping the entrepreneurship, MSME, development sector, and also women empowerment. Okay, so etialeke AFC has supported more than 6,800 enterprises, okay, contributing to economic development of the region and also indirect employment of more than 150,000 unemployed youth. A bছৰ profit কৰিছে আৰু লগতে second important বস্তু হ'ল regarding women empowerment. Okay, so assisted and helped more than 50,000 women microfinance beneficiaries so far for setting up in various income generating activities for their livelihood support in their families. So rural sector agriculture telke help kori ase. Okay, so ইয়াৰ বাহিৰেও আসাম গভৰ্ণমেণ্টৰ বিভিন্ন স্কিম যেনেকৈ অসম অভিযান, ক্ষমতা স্কিম, আসাম এগ্ৰি বিজনেছ ইনভেষ্টমেণ্ট ফাণ্ড, দেন প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ্ছ চিফ মিনিষ্টাৰ্ছ আত্মনিৰ্ভৰ অসম যোজনা এটচেট্ৰা. চ' ইট ইজ ওৱান অফ দ্য state-owned designated agency for implementation. ঠিক আছে, তো ফাইনেন্সিয়েল ইনষ্টিটিউশ্যন আৰু লগতে আমাৰ ইনক্লুচিভ গ্ৰ'থৰ কাৰণে তেওঁলোকে সহায় কৰি আছে. তেওঁলোকৰ ডিফাৰেণ্ট ধৰণৰ স্কিম আছে যেনেকৈ কনকলতা মাইক্ৰ' ফাইনেন্স স্কিম, অসম ফাণ্ড স্কিম, ট্ৰান্সপৰ্ট লোন স্কিম এটচেট্ৰা. তো ডেফিনেটলি ইন দ্য গ্ৰাউণ্ড for the local rural sector as well as MSME as well as women empowerment, they are helping the agencies. So prelims karone important hobo pare, mains karone bahut beshi important. Our second topic is the panchayat polls in the state by November. So panchayat amar duta main regionat ase newsot eta hol je amendment, recent amendment. অসমৰ যিখন পঞ্চায়ত এক্ট আছিলে সেইখন অনা হৈছিলে আসাম পঞ্চায়ত এক্ট ইন 1994. অ'কে, তো এজ পাৰ ৰিচেণ্ট এমেণ্ডমেণ্ট ভালেখিনি চেঞ্জেছ আনিলে. যেনেকৈ ফৰ এক্সাম্পল দ্য GP প্ৰেচিডেণ্ট উইল বি ইলেক্টেড ফ্ৰম এমং দ্য 10 গাঁও পঞ্চায়ত মেম্বাৰ্ছ. তো ইনডাইৰেক্ট হৈ গ'ল. অ'কে, ইয়াৰ বাহিৰে পলিটিকেল চিম্বলছ কেন বি ইউজড ফৰ জিলা পৰিষদ এণ্ড আঞ্চলিক পৰিষদ, বাট গাঁও পঞ্চায়তত পলিটিকেল চিম্বলছ ইউজ কৰিব পৰা নাযাব. লগতে ইয়াত কি কোৱা হৈছে যে ন' কনফিডেন্স মোশ্যন ফৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট 2.5 years অনা নহ'ব. তাৰপিছত আনিব পৰা যায় ফৰ প্ৰেচিডেণ্ট এণ্ড ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট অফ গাঁও পঞ্চায়ত, আঞ্চলিক পঞ্চায়ত আৰু জিলা পৰিষদ. এইখিনি অনা হৈছে ফৰ ষ্টেবিলিটি. ইয়াৰ বাহিৰে ৱাৰ্ডছ য'ত 10% SC পপুলেশ্যন আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে ৰিজাৰ্ভ চিট থাকিব. লগতে এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে কিছুমান কণ্ডিশ্যন লৈ আনিলে, যেনেকৈ জেনেৰেল যিখিনি আছে এটলিষ্ট 10 পাছ ফৰ SC/ST মেম্বাৰ্ছ. অ'কে, আৰু SC/ST OBC মেম্বাৰৰ কাৰণে মেট্ৰিকুলেশ্যন. অ'কে, ফৰ আঞ্চলিক পঞ্চায়ত এণ্ড জিলা পঞ্চায়ত. অ'কে, যদি আমি চামাৰি কৰোঁ এডুকেশ্যন সেইটো হ'ব যে গাঁও পঞ্চায়ত মেম্বাৰ্ছ উইল বি ৰিকুৱাৰ্ড টু হেভ এটলিষ্ট এ মেট্ৰিকুলেশ্যন. আৰু আঞ্চলিক পঞ্চায়ত জিলা পৰিষদ মাষ্ট পজিছে হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী পাছ বাট মেট্ৰিকুলেশ্যন ফৰ SC/ST OBC আৰু ওমেন. অ'কে, তো এইখিনি ইয়াৰ লগতে ডিষ্ট্ৰিক্ট ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যন য'ত থাকিব DCS চেয়াৰমেন, চিফ এক্সিকিউটিভ অফিচাৰ আৰু জিলা পঞ্চায়ত এজ মেম্বাৰ ছেক্ৰেটাৰী. অ'কে, তো ভালেখিনি চেঞ্জেছ আনিছে. তো মেইনছৰ কাৰণে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট. আৰু কি কোৱা হ'ল যে পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন, দ্য আপকামিং পঞ্চায়ত ইলেকশ্যন উইল বি হেল্ড ইন দ্য month of November 2024. Okay, তো লগতে ইয়াতে আৰু এটা বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট যে যিখন আসাম পঞ্চায়ত এমেণ্ডমেণ্ট বিল আছিল তাৰে আণ্ডাৰত এতিয়াৰ পৰা EVM ইলেক্ট্ৰনিক ভোটিং মেচিনছ উইল বি ইউজ. ডেট মিনছ ইট উইল ৰিপ্লেচ দ্য বেলট পেপাৰ্ছ ইন দ্য পঞ্চায়ত পোল ইন দ্য ষ্টেট. অ'কে, তো ইম্পৰ্টেণ্ট প্ৰিলিমছৰ কাৰণেও মেইনছৰ কাৰণেও
ইয়াৰ বাহিৰে গভৰ্ণমেণ্টৰ যিবিলাক স্কিম আছিলে কেছ ইনিচিয়েটিভ আণ্ডাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী নিযুত মইনা স্কিম এটচেট্ৰা তো তাৰে ওপৰত কেবিনেটে ডিচিশ্যন লৈছে দ'জ থিংছ আৰ অল ইম্পৰ্টেণ্ট বাট উইল কভাৰ ইন এনাদাৰ ভিডিঅ' নেক্সটটো হ'ল ফুড ফৰ থট অ'কে তো FSSAI তো it is a autonomous territory body established under the Food Safety and Standard Act 2006 আৰু পাৱাৰ ক'ৰ পৰা আহে ইট কনচলিডেটছ ভেৰিয়াছ ল ৰিলেটেড টু ফুড ছাচ এছ প্ৰিভেনশ্যন অফ ফুড এডাল্টাৰেশ্যন এক্ট 1954 ফ্ৰুট প্ৰডাক্টছ অৰ্ডাৰ 1955 মিট প্ৰডাক্টছ অৰ্ডাৰ 1973 এইখিনি আপোনালোকৰ মেইনছত GST পাৰ্চেণ্টটো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় বিকজ ফুড পয়জনিং হওক বা ফুড এডাল্টাৰেশ্যন হওক নিজত আছে তাত যদি লিগেল আমাৰ যিখিনি লেজিছন আছে আমি আনি দিব পাৰোঁ মেইন এনচাৰত তেনেহ'লে মাৰ্কছ পাবলৈ সুবিধা হ'ব চ' ফুড এডাল্টাৰেশ্যন এক্ট 1954 Fruits Product Order 1955, Meat Food Products Order 1973, all are important. Okay. So recently, Global Food Regulatory Summit 2023 was organized by the FSSAI, Food Safety and Standards Authority of India, under the Ministry of Health and Family Welfare. So tare under কিছুমান ইনচিয়েটিভ লঞ্চ কৰা হৈছিল যেনেকৈ 𝐓𝐞𝐬, a collection of food category wise monographs providing reference for applicable standards. আৰু সংগ্ৰহ Safe Food for Nations, Global Food Regulatory Authorities Handbook, আৰু Common Digital Dashboard for Seamless Cooperation. তো কি ইনিচিয়েটিভ লোৱা হৈছে গভৰ্ণমেণ্টে তো আৰু ইণ্টাৰনেশ্যনেল কি লোৱা হৈছে তাৰে আণ্ডাৰত এইখিনি বস্তু আপোনালোকে ইনক্লুড কৰিব পাৰে অ'কে তো ইয়াৰ বাহিৰে there are certain data such as see over 200 diseases from cancer to diarrhea are caused by contaminated food. Okay, unsafe food is a reason for staggering 600 million infection and 4.2 lakh deaths every year. So, this is government data, which was given in the first Global Food Regulatory Summit 2023. Okay, use of fertilizers increased by almost 170 times in the last 50 years. So, foodborne disease outbreaks etc. generally go unreported, unnoticed. সেই কাৰণে আমাৰ বহুত বেছি ইয়াত আমাৰ ডাটা সাৰ্ভিং আমি কৰা হোৱা নাই In a study, 17 out of 81 cases food product mislabeling has been identified as significant public health concern related to food safety in the food market. So, recently, যেনেকৈ real juice 100% বুলি ক'লে সেই জুচ মানে থাকিব লাগিব এটচেট্ৰা যোৱা সপ্তাহত আহিছে ৰেগুলেশ্যন ৰাইট আৰু লগতে এইটোও ইয়াত কৈছে according to the survey the seafood is a food item that gets mislabeled most frequently. Okay, so food contamination ওপৰত এইটো আৰ্টিকল to FSSAI recent initiatives. Okay, তো যেনেকৈ ৰুকো ৰিউজ অইলৰ কাৰণে অ'কে ছেফ ফুড মুভমেণ্ট তো দ'জ থিংছ ইউ কেন ইনক্লুড আৰু GS3 GSI আৰু প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট ঠিক আছে আৰু নেক্সটটো হ'ল 13 IPEF members in clean fair and economic pact India to join soon. Now IPEF is in the news since 2022. কি হয় IPEF মানে হ'ল Indo-Pacific Economic Framework for Prosperity. Okay, it was launched by USA in 2022 May. Okay, it is a framework. So the main objective কি হ'ল resilience, sustainability, then inclusiveness, then economic growth, fairness, etc. Total 14খন partner country আছে Australia, then Brunei, Fiji, India, Indonesia, then Japan, Korea, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand, US, Vietnam. Okay, আৰু ইয়াৰ মেইন 4টা পিলাৰ আছে এটা হ'ল the first pillar is trade, the second pillar is supply chain resilience, the third pillar is clean energy, and fourth to hold taxes আৰু anti-corruption measure. Okay, so the pillars are given in the slide itself: trade, supply chain resilience, clean energy, decarbonization and infrastructure, or taxes and anti-corruption measures. Okay, IPEF not a free trade agreement, but it allows members to negotiate the parts they want to. Okay, India has been actively participating in the IPEF, but not in all the pillars. India for certain pillars, India reservation আছে ঠিক আছে আচ্ছা এতিয়া আমি চাওঁ ইয়াত কি কোৱা হৈছে যে 13খন IPEF ব্লক মেম্বাৰ্ছ অফ চাইন ফেয়াৰ এণ্ড ক্লিন ইকনমি এগ্ৰিমেণ্টছ
অ'কে তো আমি এইখিনি অলৰেডি পঢ়িলোঁ যে ইট ৱাজ লঞ্চ ইন 2022 মে ইম্পৰ্টেণ্ট বস্তু কি হ'ল দে একাউণ্ট ফৰ এৰাউণ্ড 40% অফ দ্য ৱৰ্ল্ডছ ইকনমিক আউটপুট এণ্ড 28% অফ ৱৰ্ল্ড ট্ৰেড তো 40% অফ ইকনমিক আউটপুট এণ্ড 28% অফ ট্ৰেড ইটছ এ হিউজ নম্বৰ অ'কে four pillars trade supply chain clean economy okay and fair economy India has joined all pillars except the trade pillar prothom two okay to important hoy prelims or karone important mains or karone important to India has decided to opt out of the trade pillar to opt kora nai as most issues promoted by IPEF do not align with India's trade practices. So India যিখিনি trade practices তাৰ লগত সম্পূৰ্ণ align হোৱা নাই তো সেইটো কাৰণে ইণ্ডিয়াই বাকী তিনিটা পিলাৰ ছাপোৰ্ট কৰিছে বাট ট্ৰেড পিলাৰটো ইণ্ডিয়াই ছাপোৰ্ট কৰা নাই অ'কে তো ইণ্ডিয়া সেইকাৰণে অপ্ট আউট কৰিছে তো প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট মেইনছৰ কাৰণে GS2টো ইম্পৰ্টেণ্ট GS1ৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে অ'কে তো এইটো আছিলে আমাৰ নেক্সটটো হ'ল কুলিং ভাৰ্চেছ আৰ্বান হিটিং So recently, in the last 1 week, many topics have come related to urban heat. Okay, যেনেকে heat break Chennai বুলি এটা article আহিছিলে. Okay, now as per the news, AC sales may touch new record of 14 million units. Okay, now what is its relation to urban heating? Urban heat island refers to the phenomena where urban areas are significantly warmer than the rural surrounding due to human activities. Okay. So, example, urban areas like Chennai experience higher temperature by about 2 to 4 degrees compared to the rural area. Structures such as concrete building and tarmac roads absorb and retain heat, exacerbating and the temperature rise. The lack of green spaces and heat from air conditioner and vehicles add to the urban heat island effect. So, ইয়াতে এটা ইস্যু কি কৈছিলে যে যিখিনি হিট বা waste heat বুলি কোৱা হয়, the waste heat generated from the AC units are one of the reason for urban heat island. Okay, so ইয়াৰে মেজাৰ কি হ'ব পাৰে ৰিচেণ্টলি দেটছ ওৱান ইনোভেটিভ মেজাৰ এটা ইণ্ডিয়াত ওৱান ইণ্ডিভিজুৱেল তেখেতে বনাইছিলে এটা AC এটা য'ত মেইনলি আইচ ইউজ কৰি কুলিঙৰ ব্যৱস্থা কৰিছিলে অ'কে তাৰ বাহিৰে হিট একশ্যন প্লেনছ যেনেকৈ ইণ্ডিয়া কুলিং একশ্যন প্লেন ৰাইট দেন এনাৰ্জি এফিচিয়েণ্ট এয়াৰ কণ্ডিশ্যনিং ইনক্ৰিজিং গ্ৰীণ কভাৰ okay then heat maps and accordingly to town planning so these are certain measures which government can take okay so cooling is essential definitely AC etia kind of it is a quintessential requirement but jehetu yar pra waste heat generate hoy and which contributes to urban heating so definitely yar substitute hok ba new innovation hok আমাক সমান দৰকাৰ হয় গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়ান কুলিং একশ্যন প্লেন ইণ্ডিয়া ইজ এ ফাৰ্ষ্ট কাউণ্ট্ৰি টু ডিক্লেয়াৰ কুলিং একশ্যন প্লেন তো সেই পাৰ্টটো ইয়াতে আপোনালোকে চলিউশ্যন লিখিব পাৰে অ'কে ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ GS1, GS2 এণ্ড GS3 নেক্সট টেকনলজি এণ্ড AI এক্সাম্পল এইখিনি আপোনালোকে বেষ্ট প্ৰেক্টিছৰ কাৰণে ইউজ কৰিব পাৰে ফৰ এক্সাম্পল মেনি ষ্টাৰ্টআপছ অ'কে ইনক্লুডিং পিক্সেল নিৰাময় চাৰ্ভাম AI হেজ মেড টু দ্য ৱৰ্ল্ড ইকনমিক ফৰাম নিৰাময় ইজ ডেভেলপিং AI-based test for detecting early-stage breast cancer, affordable, portable, and non-invasive. Pixel is developing a hyperspectral satellite imagery to capture geospatial data. Servom is building foundation AI models and platforms for their use with a focus on Indian languages. ইয়াৰ বাহিৰে international battery companies manufacturing large-size rechargeable prismatic lithium-ion nickel manganese cobalt battery. Next is providing AI-driven vernacular-based coding courses. Our String Bio is producing next-generation ingredients for agriculture, animal feed, and human nutrition from greenhouse gases. Okay, so these are some of the innovation which is taking place from India only, right? So these things you can include in different questions. In GS1 to all GS1 to GS5 all papers. So example is about solution. You can give these examples okay so for example the String Bio is producing next generation ingredients for agriculture keneke from greenhouse gases so definitely it will our climate resilience or help koribo our greenhouse gas generation komi jabo etc so those things will be important for means example or best practices okay next electoral reform so electoral reform is in the news
নোটা নিউজত আছে ভালেখিনি সময়ৰ পৰা তো দুটা নিউজ এটা হ'ল অভাৰঅল নোটা ভোট ড্ৰপছ বাট মোৰ ভোটাৰ্ছ অপ্টেড ফৰ ইট ইন MP, Bihar, Assam, Kerala and Gujarat. These 5 states, Madhya Pradesh, Bihar, Assam, Kerala, Gujarat, more voters opted for nota, whereas otherwise nota এইটো কমি গৈছে okay ভোটিংটো কমিছে ঠিক আছে আচ্ছা nota stands for none of the above is an electoral choice where voters can express their disapproval of all the candidates in a voting system. So judgment is important. In the PUCL judgment, Supreme Court mandated the use of nota in direct elections in Lok Sabha and State Assembly. So ইয়াত কোৱা হৈছে ক'ত ইউজ হ'ব ইন দ্য ডাইৰেক্ট ইলেকশ্যন অনলি তো ৰিচেণ্টলি যিটো জাজমেণ্ট আহিছিলে ৰাজ্যসভা তাত ইনডাইৰেক্ট ইলেকশ্যন হয় অ'কে আচ্ছা এনিৱে সেইকাৰণে ৰাজ্যসভাত এলাউ কৰা হোৱা নাই তো nota option was first used in 2013 quote Chhattisgarh, Mizoram, Rajasthan and the Union Territory of Delhi. Okay. Legal consequence, current status, nota has no legal consequence. So highest যদি nota পায় তেনেহ'লে একো ৰিজাল্ট এফেক্ট নকৰে ইনডোৰ কেছ তো এইবাৰ ইনডোৰত more than 2 lakhs nota পৰিছিলে possible change ongoing discussion and petitions urging the election to be declared null and void if nota received the highest number of votes. এতিয়া recently petition by 𝐓𝐞𝐬𝐬 calls for election commission of India to frame guidelines to declare election null and void if nota received the majority vote. Judicial stand 2013 nota allow কৰা হ'ল for direct election কোৱা হ'ল that right to secrecy in voting includes those whose vote is not to vote and hence mandated nota. Okay, তো free and fair election আমাৰ ৰাজনাৰায়ণ জাজমেণ্টৰ পৰা আহে কিহতো হলোহানৰ পৰা আহে okay current deliberation new petition কি দিয়া হৈছে if the nota gets highest votes then election should be made null and void okay ইয়াৰ বাহিৰেও কিছুমান ষ্টেটত very important for means perspective দেই some states and union territories such as Maharashtra, Haryana, Delhi have declared nota as a fictional electoral candidate for local election. So it is declared, nota is declared as a fictional electoral candidate, mandating fresh election if nota receives the majority vote. Okay, so কিছুমান state already example set কৰিছে ঠিক আছে তো next is Phenome India prelims কাৰণে important GST কাৰণে important CSIR Phenome India project hits target with 10,000 samples collected aims for new era in precision medicine okay আচ্ছা তো কি হয় Phenome India it's a CSIR health cohort knowledge base is initiative by CSIR launched in 2023 December objective কি হয় to develop India specific risk prediction models for cardiometabolic diseases including diabetes liver disease and cardiac diseases. It is the first ever pan-India longitudinal health monitoring study focused on cardiometabolic diseases. Around 10,000 participants from 17 states and 24 cities. Achha. Important here, the study is crucial for understanding the risk and incidence of cardiometabolic disorders in Indian population, which may differ from those in Western population due to ethnic diversity and varied lifestyle patterns. Achha. Precision medicine initiative. Through this project, CSIR is promoting predictive, personalized, participatory and preventive healthcare. So P4. So P4 Indian healthcare P4 যদি healthcare ওপৰত question আহে তো P4 আপোনালোকে ইনক্লুড কৰিব পাৰে ইন দ্য মেইনছ P4 মানে হ'ল predictive, personalized, participatory and preventive healthcare tailored specifically to the Indian phenotype and genetic profiles. Okay. তো যোৱা বছৰে লঞ্চ কৰা হৈছিলে ডিচেম্বৰত okay তো ইম্পৰ্টেণ্ট হয় প্ৰিলিমছৰ কাৰণে মেইনছত GST কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'বও পাৰে বা হেল্থৰ ওপৰত যদি কুৱেশ্যন আহে মেডিচিনৰ কুৱেশ্যন আহে ইউ কেন ৰাইট এবাউট দিছ P4 ইনিচিয়েটিভ আৰু ৰিচেণ্ট ইনিচিয়েটিভ ফ্ৰম CSIR য'ত আমাৰ হেল্থৰ এডভান্সমেণ্ট হৈ আছে অ'কে চ' দিছ ইজ অল এবাউট টুডেজ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ